Deh, Bibah. Biar Bang Ismet aja yang masukin. Boleh. Wow, cakep banget ya Allah. Udah semua ya? Iya, siap. Siap. Mas, makasih ya, Mbak. Iya. Sama-sama. Ya udah kalau gitu Bibo balik ke kios dulu ya, Bang Ismet. Sekali lagi makasih. Sama-sama, Dek Bibah. Assalamualaikum. Bakal siapa? Oh, ini. Nah, ini katanya untuk Nina Bajualna. Bondan jadi kasih pengkhianat itu lapak. Nah, iya nah. Enak. Bener-bener nggak punya otak lu ya. Harusnya lapak itu nggak lu terima. Emang gua nggak terima? Tempat lu bukan di sini. Ada apa nih? Bang. Lo sedang melihara ular di pasar ini. Sekarang masih kecil. Ntar kalau udah gede, kita semua bakal digigit sampai mati. Ada apa, Nen? Gak ada apa-apa, Bang. Woi! Oh. Wow, jebakan Batman nih. Pinter juga loh. Oke. On the sky. Bang, apa, Bang? Aman, aman, aman. Rambut gua aja nih berantakan. Tenang aja, tenang. Woi, oi! Oi! Nggak dapat ya. Bang Dharma? Iya. Bang Dharma sakit? Enggak deh. Ya sudah kalau gitu saya mau ke depan dulu ya, Bang. Titip kios. Oh, iya deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bule. Apakah Mang Dharma sudah terima kado dari saya? Oh, itu kado dari Bule. Memangnya Mang Dharma mengharapkan kado dari siapa lagi selain dari saya? Oh, maaf, Bule. Kenapa sandalnya tidak dipakai? Sendal yang mana, Bule? Sendal yang ada di dalam kado itu. Saya kan belum buka kadonya. Kenapa kadonya belum dibuka? Karena saya nggak tahu itu kado dari siapa. Sekarang kan Mang Dharma sudah tahu kado itu dari siapa. Kenapa kado itu masih belum dibuka? Kan kadonya di rumah, Bule. Kalau kadonya di rumah berarti Mang Dharma harus bagaimana? Harus saya ambil dan pulang. Kalau pulang kenapa Mang Dharma masih di sini? Iya, Bule. Mang Dharma, apa sih susahnya buat pakai sandal baru pemberian dari saya? Apa? Maaf, Bule. Maaf apa lagi? Bule nggak usah marah-marah. Kenapa saya nggak boleh marah-marah? Karena Bule lebih enak dilihat kalau lagi senyum. Saya permisi, Bule. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Atau Bu Ani mau ikut nyambut emak di depan? Nggak usah, kamu aja. Saya pulang dulu aja ya, Is. Mau siap-siap. Ya udah nggak apa-apa Bu Ani. Gitu juga udah yuhu banget. Ya udah kalau gitu saya menutup kios dulu deh. Sampai ketemu nanti ya Bu Ani di rumah. Iya. Yes. Yuhu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi gemeteran nih. Assalamualaikum, Dediba. Waalaikumsalam. Mau dibawa kemana? Oh, ini Bang Ismet mau dibawa ke mobil pelanggan. Ah, kebetulan Bang Ismet juga mau ke depan. Sini, Bang Ismet bantu bawain. Gak usah. Nggak apa-apa. Aduh, Bang Ismet gak usah, beneran. Saya minta tolong Bang kantor kompleng aja. Nggak apa-apa, sama Bang Ismet aja. Ya, Yang boleh. ini ya, Biba? Iya. Bisa, Bang? Bisa. Yang ini sekalian? Nggak usah. Yaudah. Pak. Jadi Pak Yusuf belum main lagi ke sini, Debiba? Belum, Bang Ismet. Katanya sih masih sibuk. Oh. Mbak, Mas, taruh sini aja ya. Mas. Oh, iya. Debiba, biar Bang Ismet aja yang masukin. Oh, boleh. Wow, cakep banget ya Allah. Udah semua ya? Iya, siap. Mas, makasih ya, Mbak. Iya. Sama-sama. Ya udah kalau gitu Bibo balik ke kios dulu ya Bang Ismet. Sekali lagi makasih. Sama-sama Debiba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Is! Ismet! Ma Ismet! Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Emang ngeliatin Ismet dari tadi? Iya, lu pura-pura nggak ngeliat gue. Mentang-mentang lagi sama cewek. Yuhu. Met, celakep. Cakep, Mak. Iya, sama. Iya, Neng. Pas ya. Aduh. Emang Dharma. Tumben kok pulang pagi-pagi begini. Iya, mau pulang, mau ganti sendal, Pak Dur. Oh, Mak. Emang sendalnya kenapa, Bang Dharma? Nggak apa-apa, Mak. Mau ganti aja. Oh. Mari, Pak. Mak, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Ani, tumben amat pulang gini hari. Iya, Mak. Saya masuk rumah dulu ya, Mak. Pak, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, tumben amat ya, Pak. Tetangga kita pada pulang cepet-cepet dari pasar. Ya biarin toh. Nggak usah kepo urusan orang lain. Lah, orang cuma nanya doang, kepo. Mak, saya permisi ya, mau ke pasar lagi. Udah mau pergi lagi? Iya, Mak. Iya dah. Ya, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hari. Tuh, Orang-orang pada rajin nyari duit. Emang bapak ngopi melulu sehari 3 kali. Ya ora apa-apa, kalau burung itu nggak diurus, nanti dikira Pak Der kok nggak punya peri keburungan, ayo. Ya toh? Bini,